TTAADC hapangni bwkhaktwi Biswa Chandra Kami TSR camp chomoni o khorok doksi bwrwirokno khwtwng bakjakha. O pandao phaiwi manjak phaikha 12 Takarjolani khachuksa MLA Biswajit Koloi tei MDC Ganesh Debbarma tei TWF ni Kajoli Rupini tei nangnai soknai adongrokbo manjakha o pandao. Rok chairman rok thangwi naham do khutung hwnkhe. Hai phano kiphil phai phano hwnkhe dulai chumjak phu masing jora ta amtwi na actually. Hwnkhe khutung bor daima tubu, ketekhok bising daima tubu hwnda. Tamni bagwi nukjana kiru buino. Hai nukha swnglai ble. Tam swngkhai maya, norok simin na swnglai ble, hwnkhe borok hui hui ma tubu ta. Tipra Motha sorkaro phaimani, TTAADC hapang phaimani yagulo khutungno duibar bakha hai se chwng. Rignai baklaikha. Mo hai khe meeting meeting khaiwi khutung baknani obo aaj porjonto kemoni khomota kwrwi kho. Ekmatro Tipra Motha TTAADC hapango tongmani bagwi, chini bubagrani nasikmung kahamni bagwi, chini bwrwirokno, chini culture, chini society no tisanani bagwino tini omo hai kaisa uddog kaham najakmani nukha se. Wanajago chini Radha Charan sir chong agini kwcham CM chong. O Tipra Motha rok bahai khe khutung bagwi man. O Tipra Motha rok bahai khe develop khai man. Bahai khe sub zonal bari mankha. Bahai khe zonal office bari mankha. Wanajago borok soijo wngya. Tamo soijo wngya saima? O Tipra Motha rok samung khaimano soijo wngya wngwi. Tamokhe Facebook o phai phai kisa kisa ma sao ta khe. Kaisa media channel tongo, amo tei kebo no naiya. Radha Charan masa nainai, o tamo khe bono Prabhat Jyoti masa nainai, o tai masa tamni mok ta bura, abono nainai borok mane CPM na nainai ta borok. CPM rok 35 bosor sorkar chai thangkha. Aphuru khe Radha Charan sini bukugo sellotape thepjak. Mungsa kok saimaya. Bui David Murasing Delhi thamani wanajago bo. O Maharaj song Delhi thamani wanajago. Tamni wanajak saima? Hai Delhi rok thangmano hai da Pradhan Mantri kok saimano hai wanajago. Tamni saima? Radha Charan song ADC o 15 bosor sorkar chalok phano Delhi thang kok ma se borokni Delhi bor saidima melar mat. Tai sogya melar mat ni baire borokni. Salsa Guwahati o, Shillong o 125th Amendment Bill pass khainani bagwi joto North East ni CM sono ringkha. 2014 rok khna bo. Thangrakya o chini Radha Charan babu thangrakya tangwi saima Manik Sarkar bai permission rwjakya. Sara duniya ni CM rok phai paikha. Tripura ni khe sogya sogya wngjaokha. Tangwi saima TTAADC develop wngthok, TTAADC o more power wngthok, TTAADC o direct funding phaithok, borok kok khunu naiya. Tabuk khe sorkar kwrwi kha bla. Tabuk khe o mayung thwibai khe nijini bwsak no hiya da. Ta khe sorkar kwrwi kha, kunu kwrwi kha khe ADC o tangwi more power chwngbo naio, wngtwi ta khe khini no. Ta khe 125 amendment chwngbo naio, wngtwi ta khe khino. Ta khe tamo de Ruma horop chwngbo support khaio, hinwi ma sao borok, naio hinwi sakla. Support khai bo support. Sorkar tongphuru khe Roman horop le dure thak, naio na dure thak. Ingraji potrika phano ma poriya borok bai, su desh kotha chini ma porinai. Ta khe borok kaham sajak muchung bagwi ke jaga ni Facebook live rok khai tila khe nungbo. Ako wano. Aswk 15 bosor sorkar chai thangmani kuno mungsa development khai manliya, ta khe kok kotor kotor. TTAADC hapang matro chini Tipra Motha phaimani yagulo no development tamno hin chwng phunugwi rikha. Chakri beton, chakri pension twlangmani, pension thamani rang rimaya Tipra Motha rokni. Chakri twlang phuru borok kuno rajya sorkar kuno onumodon nai, oino finance ni kuno onumodon nai, chakri twlang thang paikha, takhuk retire wngna ojon wngkha ta. Kuno fund kuno allot khaijakya. State government jodi fund release khaiya khe, o TTAADC hapang boroni rang rwnai sala. Public rok bujina nango. O Radha Charan kok khna tere tere masa musu jono sengte ba. TTAADC rok rang sini maya hamle hne. Boroni rang rwnai sa. Bono rang rwnai? Matro 600 koti rang ri horjago. O 600 koti ni bisingo 500 koti no kormochari beton ri rohoro. Development tam samung khainai? Amoni bagwi no chwng naio separate state, alada rajyo, hai khe Greater Tipraland chwng naimani karon bubagra bo chwng omoni bagwi no so. Tini YouTube nai dono sanako lama visit khai, lama khai rikhe bo omo do non Greater Tipraland, omo do tam Tipra Mothani BJP paijak kha hinwi sao. Chwng lama riya sudu Greater Tipraland san dokhol tamni sanai. I lama kwrwi, lama khaijakya, norok buto hwnai. Ang matro MLA wngmani 2.5 bosor sigo. Dirgo 30-35 ta bosor thangnai BJP IPFT sorkar 5 ta bosor sorkar chalangkha. Ang uansa uansukmani nani o area rok jotono unnoyon thangbai khemo, jotono bridge pakha wng thangbai khemo hai ma tongmani. Tipra Motha chwng phaimani yagulo chwng bihai sorkaro bo kwrwi hai se chwng sorkaro thangbo bo 1 bosor sigo. Chwng tubu chesta khai tongo. Je je jagao sorkar, je jagao lama kwrwi, aro lama wnani bagwi chwng kok tisai tong, Bidhan Sabha ang kok tisai tong no nukkhna. Jompui jalao 2011 ni simi sub division allot khaijakha. Kintu sub division tongmani yagulo tamo tong? Na kaisa community hall tongo, na kaisa contractor ni samung khainai sub treasury tongo, mungsa kwrwi hai se. Na college tongo, na sub divisional hospital tongo. Nok nukna ang Bidhan Sabha kok tisamani yagulo mananiya mukhyamantri kok salai tabo chwng sub treasury borok khai mari kha. Community hall kwrwi. Masa basa orang borok hwn tongmano, MLA tamo khai kun khai hwn tongmano. Ano orang borok saka ang oro kaisa jatri shed rinani bagwi borok ang demand khaikha. Ang jatri shed rikha. Eba ang muchungmani oro wngthwngni uansukmani, o ayang tola tong rikha, sido borok batha bathi ang saimaliya tabo abo. Ha? Borok batha aro? Bathanai kwrwi pun rok phun budoi sa aswk khe. Oro rima khe chakhamu. Aptono ang dusani mangla bai no jaga no seban dus da khala dra. Jaga kwrwi. Go MLA fund kisa tongmani omo ta ani sara dunia 29 ta VC o ang cover khaina nango. Agini MLA tamo rikha ba sala da mane. Bo phaikha NC sa phai thangna no ro. Na Niranjan vote bachalangkha 10-15 bosor. Bo phaikha. Phaiglak. Tamoni bagwi boni uansukmani kwrwi o Tiprasa rok development wngthung, borok sudu party simin, party simin nai tongo. Aje ang nono samusko omo se chini bubagra. Chini bagwi jan pran di tini kosto khai tongo. Norok ang nasigi party ta khai di. Bubagra tamo sa? Bubagra chini bagwi tamo khai? Keu keu borok vote di phuro 2023 ni election phuro norok ano si sini sala? Siniyan kwbang khna. Norok ki Biswajit kok nasi to vote diba? Bubagra nasi chwng vote di sai se saimani tongo. Tei chini Honorable MDC saka. Chwng chini bubagra, chini 186 king, bini je chaitya mung bai tini kendro sorkar bai chwng agreement wngmani karon ekta se tongo. Chini o hao chwng chini permanent solution nangkha, constitutional solution nangkha. Chwng oro BJP o thanglaiwi, BJP alliance wnglaiwi, rega tangnani bagwi ya, oro tok punnani bagwi chwng thangya. Jodi tok punnani bagwi chwng thang hwnkhe chwng BAC chairman bagwi demand khai chwng nai mankha. Chini bubagra abo uansukya. Chini asol goal, chini target, chini future, chini thinang, chini bwsa bwtwino, chini generation no chwng kaisa kaham position o twlang thanani bagwi se bubagra tini tripartite chukti khai kendro. Norok ma bujinai khajang takhuk tei bukhuk song. Lama kaisa mayani bagwi, rega kaisa ma tangyani bagwi, chini tok pun mayani bagwi jodi bwkha koilai hwnkhe, chini nasikmung chini goal boro thang sogwi nai. Kaje khajang takhuk tei bukhuk song ang nono kok kwbang saglak. Tini kaising salema hai. O Gourango Rudra Pal song se o Tara Bangali no semana ble party a bura bura. A bura se bo se bi temper pra pra kasle. Ha? A bura se temper ga chwng hai sikla bo chwng tam temper ni yana song kai. Ha? A bura no nukhle YouTube nukhle ble. O hani malik se Bangali phu. Tripura ni itihas no se, mane tamne bono bikrito khai slai thika. Borok se oro, chwng se oro Mongolian ni phai tong. Chwng Mongolian da phai tong, Burman da phai tong, o ha chini ha, chini Rajchandra sason khai thangmani ha, chwng kebono bagya, ebong omo Bharat sorkar ni hisabeno Bharat India jokhon sadin nang swkang no chini Tripura sadin rastro hai se. Chwng o hani phai tang siring siring tongnai. Open chwng bo challenge naio. Aswk khobra tongkhe phaidi chwngno challenge naio. O hani son of the soil sabo. Baksa baksa, o amra Bangali, ei tamo sanai bono. Abo ang kha agi bo sao, tao bo sao. Tripura rajyo o party politics kainwi se. CPM, Congress, BJP ya. Tripura rajyo party politics kainwi se matro. Kaisa bukung kolok, kaisa bukung bara, suwa sudi. Jesa party pan phaito, CPM bo naio, ei Tiprasa area o Takarjala 100% Tiprasa area o develop bai nangthung borok naiya. Congress pan phaito, Tiprasa area development naiya. BJP norok nugui tong srai srai, tini ADC o funding rohorjakya, tini Tiprasa area o tini development khaijakya, ekta no karon tamo? O hani bwsaro Tiprasa rok development wngkha khe, Tiprasa rok educated wngkha khe, Tiprasa rok rajnoitik babe odhikar mankha khe, orthnoitik babe odhikar mankha khe, borokni odhikar khorok wngnai, borok srai srai sai mano. Borok o hao ma tongya sai mano. Amoni bagwino Tipra Mothano tini borok target, chini bubagrani target tini. Jiten Chaudhary sono sana muchungo, e Radhacharan sono sana muchungo. Borok wngkha bui bai chokranto khaijagwi chini bubagrani tini attack khaio. Chini bubagrani tini hamya sao, oboroni bukhukni kok maya. Obo wngkha phatar hani phainai rok borokno chokranto khai tongo. Masa musa oro bo BJP khaio, CPM khaio, National Party khaio hinwi sak sakno torjak lai tongo. Tamo wngnai? Tamo wngnai sade? Norok BJP ban khaito, Congress ban khaito, CPM ban khaito, jara National Party khainai rok, norok jeswk oro kha khari khai tongdi, noni kunu dam kwrwi hai jaga. Noni kunu dam kwrwi. Chwng amai politics age bo nugui phaikha, tabo chwng nugui tongo. Tiprasa ni kunu National Party o dam kwrwi. Bubagra hai borok nini Congress khai tini bini sabhapati porno tini bo tek khai phainani nang tamni bagwi chini kok sana bagwi chono riya hai se. Chini kok ma saya. On bini srai srai bubagra so ani nijini khud party wngnai, ani borok di ang party khainai, ani borok no ano mwthangnai, ani borok no chwng nangkhe chanai, o hao chwng songram khainai, obo se kok kotor tini hai se. Ang bai chwng thansa ma tonglainai khalem takhuk tei bukhuk chwng. Thansa sara kunu nai.